Hello guys, welcome to my channel. Etu mera life te first vlog banai kena ase, to apni khan please moi ke support kuri dibi, aru apni khan la friend khan ke bi share kuri dibi. Aji moi morning uthishile to din tu eman bhal para ulai kena thakishe, to moi la dimag te ahishe aji tu vlog banai labo. To aji moi la vlog te moi apni khan ke moi khan la kitchen garden dikhabole ase. To please skip nakuri kena video tu last tak sai dibi. Aru moi jaldi uthi kena wash up kuri kena ahi jaishe. To wash up kuri kena moi la chuli bandibole bhabi jaishe. Kile mane bahar te eman dhup thakishe, to moi la chuli jaldi jaldi bandi loishe. Hoile bi side side te katha tu ulai thakishe, to moi kina kina kuri kena adjust kuri loishe. To moi apni khan ke moi la kitchen garden dikhabo. Aro etu grapes ase. Etu grapes tu tai ke 3 years hoise hala toh, hoile bi this year tai ulai ase. Eman bhal bhal para. Aro sabi eman bhal bhal para ulai ase. Aro etu blackberry la ghas ase, hoile bi tai la season tu khotom hoise. Etu apple ase, hoile bi etia tak ula nai. Hoile bi tai la ghas tu eman bhal para ulai ase. Etu sugar cane ase. Moi khan la language te akhoi koi. Aro etu tomato la ghas ase. Hoile bi paki loishe, kunba toh hoile bi niche te giri jaishe, to moi uthai loishe. Aro etu sabi, etia tak phul bi ulai ase, aro bishi ulabole ase. Aro etu chilli, ama para eman bhal para chilli hali kena ase. Aro chilli tu eman bhal para ulai jaishe. Aro eman bishi ulai kena ase sabi. Aro etu kobi na, hoile bi etu kobi tu lai pata nishina ase. Sabi, aro ama para chilli tu bishi hali kena ase. Chilli la garden tu bishi ase. Aro etu chilli alak ase, tai la shape tu gol gol ase. Aro kha time te bi tai bishi jal ase. Aro etu cucumber ase. Cucumber tu tai la ghas tu bishi hali kena ase, hoile bi duitai ulai ase etia tu. Etu beans ase. Aro beans tu eman bhal para ulai ase. Lamba lamba. Aro bishi ulai kena ase. Aro etu pumpkin la leaves ase. Etia tak ula nai pumpkin tu. Tai la leaves ase. Aro etu murgi khan ase. Ki ki mix kuri kena yate kitchen garden te bishi ase. Aro etu mijina pata ase. Moi khan la language te angothini koi de, angothini. Aro etu flowers ni koi etu. Aro etu ke moi khan la language te asu, asu bo koi na. Eman bishi bhal para ulai kena ase. Aro etu round apple la ghas ase. Aro upor te squash lagai kena ase. To tai la season hobole ase. To duita piece ulai kena thakishe. To eman bhal para ulai thakishe. Aro tai la size tu eman lamba lamba ase. Aro aji la vlog tu etu tak he ase. To moi la kitchen garden tu kine ase comments para koi dibi. To see you in next vlog. Thank you for watching.